Bonjour, bonjour à tous. Et voilà, je vous revois aujourd'hui dans un autre mot à méditer avec Nodité, bien sûr. Donc, sans plus tarder, allons voir quel est le mot du jour. Bon, sa ena inpe gro. Mem mo pa rapel ki ena ladan, me tre bien ploye, hein. Alors, le mot du jour, c'est contrôle de soi. Contrôle de soi. Alors, sa, se enn de bann fruits de l'esprit. Enn de bann fruits de l'esprit, c'est la maîtrise de soi. Me nou kav dir li osi contrôle de soi-même. Donc, contrôle de soi-même, seki mwa li fer mwa panse, petet nou kav pans sur plusieurs choses, me mwa, par exanp, seki mo panse, se ke le contrôle de nous-mêmes, c'est quelque chose qui est une volonté personnelle. Donc, li kav vinn par rapor a lanouritir, li kav vinn par rapor a nou bann lemosion, kouma eski nou kontrol nou lemosion, kouma eski nou kontrol, donk, nou, kan nou pe manze, eski, kouma sa koze la dir, eski nou lizie pe pli gro ki nou vant? Alor sa, nou pa konn kontrol nou. Eski nou pe kav kontrol, donk, nou bann fristrasion, nou koler, nou bann lemosion negatif, petet ki nou kav ena. Donk, li arive ki nou resanti bann lemosion negatif, on est tous humains. Mais le contrôle de soi, se kan nou ena le kontrol lor seki pe pase a linterier de nou. Se pa les choses extérieures ki nou pena kontrol, ki sa pou vinn afekte nou. Donk, mo pourri dir sa, ok? Les choses extérieures, les situations, les circonstances extérieures, li kav hors de notre contrôle, li kav hors de notre portée, li kav enn kiksoz ki, humainement parlant, nou pa kone kouma pou retabli sa, nou pa kone kouma pou kontrol sa. Lerla ki nou bizin dir, "Ah, Seigneur, me pran le kontrol, parski la, sa sitiasion la pe sap nou de me, nou pa kone kouma pou fer." Par kont, nou kav kontrol noumem. Donk, dan toutes les situations, bizin ena enn solision. E biensir, kan nou trouve ki an deor, nou pa pe kav kontrol seki pe pase dan notre vie an deor, ok? Seki pe pase dan le foyer, seki pe pase dan le travay, petet li hors de notre contrôle, dan legliz, et cetera, dans le monde en elle-même, me nou kapav kontrol lafason ki nou, nou reazir, lafason ki nou, nou panse. Nou kav kontrol notre attitude. Nou kav kontrol nou parol, nou kav kontrol nou panse, nou kav kontrol nou bann aksion. Donk, les nou pa fixe nou regar lor seki nou, nou pa pe kav kontrole. Les nou pa fixe nou lor seki pe sorti, donk, hors de notre portée, hors de notre contrôle. Me les ki nou regard aujourd'hui aussi, donc, dans notre méditation personnelle, dans notre routine dans la journée, les nou pans enn tigit lor bann kiksoz ki nou, nou kav pran le kontrol. E sa, zot kone, kan nou pans lor la, li redonn nou enn pouvwar, li redonn nou, donk, enn asirans, li redonn nou sa lasirans kot la nou kone, ay la, mem si les choses pe paret pe esap mwa, mo pa pou dekouraze. Se kan nou santi ki nou pena kontrol ki nou dekouraze. Parski nou dekouraze, parski ay la, nou pli kone ki pou fer. Me kan nou kone ki, non, mo ena le kontrol lor lafason ki mo pou reazir a set sitiasion. Mo ena le kontrol lafason ki mo pou koze, ki parol ki mo pou deklare, ki mo pou konfese, ki mo pe panse dan mo latet, ki mo pe tourne dan mo latet gramatin, tanto, midi, hein, avan mo al dormi, ki mo pe panse. Donk, ki latitid mo ena anver sa sitiasion la, ki latitid mo ena anver sa bann dimoun la. Sa, nou kapav kontrole, parski sa, li vinn de nou. E se soz ki vinn de nou, enn lot dimoun pa pou kav fer li dan nou plas. Enn lot dimoun pa pou kav pardonn dan nou plas. Enn lot dimoun pa pou kav al fer fas dan nou plas. Enn lot dimoun pa pou kav dir le parol ki sipoze sorti de nou labous. Ok? Alor, mem si enn dimoun, nou dir li, "Ale, al koz sa pou mwa, al dir sa pou mwa," li kav dir li, li. Me li pa parey kouma kan nou, nou pe fer fas a sitiasion la, kan nou, nou pe ale, nou pe diboute, nou pe dir seki bizin dir. Donk, mo pa kone kisannla bizin tann sa se matin, me voilà, méditons sur cette parole, donk, ki rapel nou ki nou bizin ena kontrol de noumem, nou bizin konn metriz noumem. Mem si nou pa pe kav metriz la situation en elle-même, an deor, me nou kav omwin repran sa kontrol an nou la. Nou kav omwin kontrol nou panse, nou parol, nou aksion, nou latitid, nou reaksion. Sa nou kapav kontrole. E sa, kan nou pe rekontrol sa, kan nou pe repran nou volonte, kan nou pe refer lezefor ki bizin, li ramenn enn pouvwar, li ramenn enn lasirans dan nou ki, ay la, se pa perdi. mo pena pou dekouraze, parski se pa koumadir mo nanye fer, mo pe zis atann kan kiksoz la pou aranze. Non, mo pe fer seki bizin, mo ena enn lasirans, mo ena enn kontrol ki revinn dan mo posesion. E sa, li redonn nou sa lafors la pou nou kapav kontigne. E sirtou kone ki nou pa pe fer li sel, parski Lesintespri, li avek nou. Me sirtou, mwa, mo panse, lefe ki li dir nou, ki nou ena le kontrol de swa dan nou, ki nou ena tou se fri de Lespri dan nou, nou ena le pouvwar d'aimer, nou ena le pouvwar d'et zanti, nou ena le pouvwar d'et tanperan, nou ena tou sa bann bon kiksoz la dan nou, nou ena le pouvwar d'et dan lape, dan lazwa. Donk sa, li pa pou rien. Savedir Lesintespri, li an nou, afin ki nou kapav manifeste se soz e non pa Die, li pou fer li dan nou plas, non. Se pa enn kestion ki Zezi pou fer li dan nou plas. Donk, sa bann kiksoz la, nou, nou bizin pratik li, nou, nou bizin met li an pratik. Donc voilà, je vous encourage aujourd'hui, je vais pas être plus longue que ça. Donk, ki nou kapav metriz noumem, metriz nou lemosion, metriz nou parol. Aujourd'hui, vraiment, en ce vendredi, ki nou kapav pran kont de nou bann aksion, e esey reflesi avan nou koze, ok, regard bien ki bann parol ki nou pe dir, ki bann fason ki nou pe reazir dan bann sitiasion, pa nek reazir koumsa fini. Non, esey examine, be, kouma mo pe fer, eski seki mo pe fer li korek? Donk, kan nou pe medite, nou pa pe zis repas enn kiksoz dan nou latet, nou pa pe zis reflesi lor enn mo, nou pa pe zis reflesi lor enn verse. Me nou pe osi, donk, examinn noumem. Nou pe rant alinteryer de noumem, nou pe examinn noumem pou nou kapav vinn meyer. E sirtou, la parole de Dieu dir nou koumsa, ok, ki enn kikenn ki li konn metriz so lalang, ki li konn metriz so lalang, koumadir li pe metriz so lekor an antie, li vinn enn om for, ok. Alor, pret atansion zordi a ki nou dir, pret atansion a kouma nou azir, e kone ki Die, li avek nou, li pre pou azir, li pre pou intervenir, li pe orkestre lesoz pou li aranz bann sitiasion, me nou ena nou par a fer. E si nou pa pe kapav fer lesoz andeor, nou kapav fer li alinteryer de nou. Alor, nou medit lor la zordi, avan, donk, set kontrol de noumem, les nou kapav metriz noumem. Voilà, Dieu beni zot, passez une bonne journée. Et surtout, voilà, vous, ceux qui savent, zot kone ki dan le vandredi, mo abitie fer Faith, Hope and Love, l'émission de 8h à 10h. Comme vous voyez, là, je suis pas au studio. Donc, voilà, petit imprévu du matin, me nou kapav touzour fer le mot à méditer, donk mo espere ki sa inn beni zot. Et donc, nou pou retrouv nou, donc, toujours demain pour un autre mot à méditer. Et pour ce qui est de l'émission Faith, Hope and Love, c'est pas fini, hein, nou pou touzour la. Donc, moi, je vais vous revoir dans ce cas vendredi prochain. Alors voilà, restez connectés sur We Radio et je vous dis bonne journée. Bye bye.